Mwohn ei pahn doula nan sapwellimen Koht mahsen, I men wiahte ei kaping kalahngankihong Koht oh koarusie me pahn pil iang kilang oh rong. I kamehlele me kitail koarusie, kitail sohte pahn kak pitsang nan kasongosong, nan challenge, nan kahpwal, problem ehu rahn ong kitail. Until we reach our Heavenly Father. Ahpw erein atail pahn mihmi sampah wet, kitail pahn uhdahn tuhtuhwong challenge nan momour. Hallelujah. Nan Mark irelaud 4, iretikitik 35 lel 41. Ih wasaht me I men sewesehkin kitail, ih wasaht me I men pil share ong sapwellimen Koht mahsen. Nan Mark irelaud 4, iretikitik 35 lel 41. Pwuhk Sarawi mahsanih ni wai, I pahn pil songen kawehwe ni Pohnpei. Ni wai iet e mahsanih, As evening came, Jesus said to his disciples, Let's cross to the other side of the lake. So they took Jesus in the boat and started out, leaving the crowd behind, although other boats follow. But soon a furious storm came up. High waves were breaking into the boat, and it begins to fill with water. Jesus was sleeping at the back of the boat with his head on a cushion. The disciples woke him up, shouting, Teacher, don't you care that we are going to drown? When Jesus woke up, he rebuked the wind and said to the wave, Silent, be still. Ni ansowohte, the wind stopped, and there was a great calm. Then he asked them, Why are you afraid? Do you still have no faith? Nawaron ko irail ahpw pwuripwuriamweiki oh medemedewe, Who is this man? They asked each other. Re peipeidengki nanpwungarail. Even the wind and the wave obey him. Hallelujah. Maing ko, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me nawaron ko, ni ansou me irail ahpw wiewia arail ministry pwe ren kak kohla paliohl ehu, irail koaros douda pohn pwohto. Pwuhk Sarawi pil mahsanih me irail took Jesus, all of them, irail douda pohn pwohto. Sises kohdihla mwurio, ih meir. Dene e wondi pohn uluhl ehu ni mwurio, mwurin pwohto. A werenka, de nah disciple ko, irail ahpw emen te tange ah pwukoa pwe ren kak seiki pwohto. Ni ansowohte, ni ansou me irail seisei kohwei, Pwuhk Sarawi mahsanih me storm, de typhoon, de engimah ahpw lelohng irail. Pwuhk Sarawi mahsanih me ilok pil laud, sinieng ahpw kohkohlahng nan warail pwohto. Pihl audehkihla nan warail pwohto. Irail pahn mwowehdier pwehki sinieng laud me kereniong irail koarusie pahn mwowehdi. Pihl, soahng kei me irail koaros, irail wie weriwerki arail mesepwehk. Pwuhk Sarawi mahsanih me irail likwerih Sises. Oh e mahsanih me ni ansou me irail likwerih Sises, meir pohn uluhl ehu, de wonohn pohn uluhl ehu, nah disciple ko re ahpw likilikweri oh masepwehkada oh patohwanohng, Komw sohte wehwehki me kitail pahn mwowehdier? Ni ansowohte Sises pwourda oh rebuke de lokaiahng iei stormo. Ansowohte soahng koarusie uhdi. Solahr sinieng laud. Solahr iei pihl de kotou de soahng kei me engimahn ansowo. Irail ahpw pwuripwuriamweiki pwe dene soahng kei ni ansou me irail kilang koarusie de dahme wiewiawi, irail rong Sises Krais. Irail poahdiong Sises Krais. Oh nan arail peipeidengki soahng pwukat, irail ahpw idek, Ihs ohl menet? Aleluia. Irail wia arail seiloak en kalohk, de seiloak lahng palio me re pahn kak reach out, tell people about the kingdom of God. Pwohto e rasehng omwi mour oh ahi mour. Ni ansou me kitail pahn seiseiloak kohwei nan mour wet, especially ni ansou me komw mweidohng Krais omw mour, erein omw pahn seiseiloakki mour wet, ke pahn tuhwong storm, ke pahn tuhwong problem, ke pahn tuhwong kahpwal, ke pahn tuhwong kasongosong, ke pahn tuhwong challenge nan momour wet. Sises mahsanih me mehmen me men idawehn iehdo en kapaikada lohpwuo. Lohpwuo sohte mengei, maing ko. Oh Sises sohte promise ong kitail de inowen kitail me mour wet pahn mengei. Mour wet uhdahn pahn kin lellohng sinieng ansou koaros. Engimahn me mour wet, me wehwehki en aramas koasoi, dahme aramas ndahkin uhk, aramas uhwong uhk, de soahng ehu me ke face ni sampah wet. Kitail karasaiong iei storm nan atail mour. Pwuhk Sarawi mahsanih me Sises padahkihong nah wereng ko me kitail pahn lel palio. Ansou me irail douda, koarusie douda pohn pwohto, irail koarusie seiwei, Sises wie memeir iei mwurin pwohto. Pwuhk Sarawi mahsanih me e mala memeir pohn uluhl ehu. Kesempwal ong kitail nan seiseiloak wet pwehki me tohto kak seiseiloak kohwei, me tohto kak kohkohwei nan mour wet. A peidoko rahn wet ong komwi oh ngehi, ia wasa Sises ketiket ie rehtail? Nan irair wet I kak pil karasaiong me wereng ko irail ale Sises Krais, irail lokehdi nan ehu pere, irail ahpw seiseiloakwei nan mour wet. Ahpw ni ansou me irail lelohng kahpwal, dahme irail face, iei nansedo, irail tamanda Sises Krais. Eri ekei pak nan atail mour ni ansou me kitail kelekelehpwki dahme ke men kelekelehpwki de dahme ke men wiewia nan mour, ni ansou me ke kin lelohng kahpwal a ke tamanda Sises Krais me ke lokehdi nan pereo. Ansou me ke tamanda, ke kin tangala rehn Sises nan pereo, pwurehng ritingadahng Krais en sewesei komwi. Maing ko, Sises sohte anahne ehu pere. Sises sohte anahne mihmi mwurio. Uhdahn e anahne take the wheel of your life. E anahne take my wheel of my life. Ih men control mehkoaros. Pwehki kitail koaros wehwehki nah wereng ko me irail aramas sounlaid kei, aramas kei me wiewia arail mour ong pelien laid. Irail pil esehla duwen nansed mwomwen ehuehu ansou, ni ansou me re pahn kilang weather, ma re pahn kohla laid de soh, ma e mwahu de soh, ia wasa re pahn laid ie. Oh re pil dake warail pwoht ka, de war kat, irail pil uhdahn semeniala de maiengala. Ih me kahrehda ni ansou me irail doulongte nan pwohto, a irail emen tokoledi dahme re kak wia pwe ren seiki pwohto. A Sises kohdihla oh memeir mwurio nan pwohto. Soahng ehu me I men pwurehng en karatih kitail me ansou koaros kitail en kin mwohnki Krais nan atail mour. Ansou koaros kitail en kin pwilikihdi Krais, ih me en take the wheel, de ih me en drive pwohto, ih me en kahluwa atail mour. Ahpw kaidehn kitail en pwilikihdi Sises mwurio. Pwehki ni ansou me kitail kin lelohng nan kahpwal, kitail diarada me pein kitail me pein control soahng koaros, pein kitail me wiewia pein atail mour. I sohte kak ong, I sohte kak. Without the Holy Spirit of God, kitail sohte kak kehlail. Without Jesus Christ nan atail mour, kitail sohte kak kehlail. Oh ni ansou me kitail kin lelohng nan kahpwal, nan kasongosong, nan storm me kin tuhtuhwong, me kitail kin tuhtuhwong, ni ansou me kitail kin diarada me pwonahn sohte ngehi, ni ansou me kitail kin tamanda ia wasa Krais mie nan ahi mour. Eri e kesempwal ong kitail pwehki seiloak me kitail mihmi loale, ehu seiloak me ke sohte pahn kak pitsang kahpwal, problem, challenge, kasongosong nan omw mour. Ih me ke pahn tuhtuhwong rahn koaros. Erein omw pahn mihmi sampah wet, erein ahi pahn mihmi sampah wet, erein ahi pahn momour, I pahn uhdahn tuhwong kahpwal. Maing ko, soangosoangen kahpwal kei mie. Kahpwal e mi nan peneinei. Kahpwal en pil pwopwoud. Pil kahpwal en nan doadoahk. Pil kahpwal en nan peneinei. Kahpwal en nan community. Kahpwal en nan sukuhl, kahpwal en soahng kei, wasa me ke pil doadoahk ie. Mie challenge uhdahn pahn kin lelohng komwi. A peideko rahnwet, ia wasa Sises Krais mie? I sohte kak pein wia ei kehl pwe I en kak control, de I en kak pein wia ei kehl pwe I en kak powehdi kahpwal koaros. Ma Sises me take the wheel of my life, I pahn kak powehdi. Ma Sises me control, e sohte mihmi mwurio, uhdahn I pahn kak kawel, I pahn kak powehdi. Hallelujah. Without the Holy Spirit, of the helper of the Holy Spirit, I sohte kak wia mehkot. Weren kat irail tamanda me Krais wie memeir mwurin pwohto. Ni ansou me irail lelohng kahpwal, irail ahpw likwerih Sises. Sewesei kit, ke sohte kilang me kitail pahn mowehdier? Ahi me I ndinda nin kapwan de koasoakoasoia nin kapwan, me ni ansou me kitail kin men wia mehkot, de ni ansou me kitail kin kohkohwei nan mour wet, palilaud nan atail mour kitail kin lokehdi Krais wasa kis de nan pereo. Ni ansou me I kin lelohng kahpwal, a I kin tangalahng ih. Ni ansou me I kin lelohng nan kasongosong, nan problem, nan storm, nei met soangen kahpwal da, ni ansou me kitail kin tamanda ih. Ahpw ni ansou me kitail kin nsenamwahu, miehdahr mehkot rehtail, duwehte kitail alualu nan mwetin rohs, duwehte kitail seiseiloak kohwei nan wasa me uhdahn mwele. Sohte kis, sohte pil sin inch kis kitail tamanda Krais. Sohte. Sohte kis. Pil eden Sises sohte pwapwda de kohda nan ahi madamadau. Ni ansou me uhdahn I kin nsenamwahu, ahpw ni ansou me uhdahn I kin tuhwong kahpwal nan ei mour, maing ko, mwein ei kapakap pil uhdahn awape. Mwein ei wadek Pwuhk Sarawi pil awa. Pwehki ei lelohng kahpwal. Kitail tamanda Koht, kitail tamanda Krais nan atail mour. Ahpw maing ko, ni ansou me kin mwele, mwein kitail kin wadek te pil ire ehu mwahuer, de mwein kapakapkihla minit 5 pil mwahuer. Atail ehuong Koht duwehte e pil solahr nohk laud. Ahpw ni ansou me kitail kin lelohng kahpwal, atail ehuong Koht uhdahn e kin lalaudila. Maing ko, keieu, Koht kin mweidohng kahpwal en lelohng komwi oh ngehi. Ih uwen Koht ah poakohng komwi oh ngehi. Ih me ketin mweidohng pwehki e ese ia wasa komw mie, e ese ia wasa I mie. Pwehki ma pil sohte kahpwal nan omw mour, ke pahn pil sohte kilang me ke kehlail. Ke pahn pil sohte wehwehki me ke kekeirda. Pwehki sohte kahpwal. Ahpw ni ansou me kin mie kahpwal, ke anahne wehwehki me mie kekeirda mihmi rehmw. Mie omw men kohdo rehn Koht mie rehmw. Omw momour en souleng kekeirda, pwehkida ke tuhtuhwong kahpwal nan omw mour. Kahpwal e wia mehkot me kin test atail mour, oh e kin wia mehkot me kin kekeirda atail mour. Aleluia. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi rahnwet, kitail en uhdahn tamanda Krais ansou koaros. Nan mehkoaros me kitail wia, kitail en pwilikihdi Krais ansou koaros. Kitail dehr duwehte iei wereng ko me pwilikihdi Sises Krais mwurio. Ni ansou me irail tamanda, ni ansou me ren lelohng kahpwal, ni ansou me re tamanda. Mwein ale pak tohto kitail kin pil lelohng soahng pwuko. Aleluia. Sises, ni ansou me e pwourda, ih mahsanihong iei siniengo, taifuno, engimahu, ilong ko. E mahsanih, "Silent, be still." Dene ken uhdi de nennenla. Ansowohte soahng koarusie uhdi. Aleluia. Ma kowe emen me iang go through kahpwal nan omw mour, mwein kahpwal en soumwahu, mwein kahpwal en nan peneinei, mwein kahpwal en nan relationship, mwein pil kahpwal en nan pwopwoud, kahpwal en nan community de nan wasahn doadoahk de wasahn sukuhl, de omw relationship ong emen, de mwein ke solahr feel peace ape. I men kakehlaka uhk oh encourage uhk me mweidohng Sises en lokaiahiong dahme ke go through nan omw mour. Sises kelehpw me kak lokaiahiong oh rebuke soahng koarusie pwehn meleileidi. Ma kowe emen me kin iang ahneki kemwakar, pil kehlingeringer, ahneki sempok, ahneki soumahk, I men ndaiong uhk rahnwet me Sises kelehpw kak kameleileiedi. Sises kelehpw me kak kihsang komwi soahng pwukat koaros. Ih kupwuren Koht en mwo ken mihmi nan mour ehu me set free, nan mour ehu me kapai, mour ehu me saledek, mour ehu me bless. Kaidehn ken mihmi nan curse, kaidehn ken mihmi nan soangen mour ko. Eri ni ansou me Sises rebuke iei wind and the storm, me soahng koarusie meleileidi, uhdahn idkamw de mwelehdi soahng koaros. Ma kowe aramas me iang mihmi nan ehu soangen mour me sohte kin mwele, Sises mahsanih nan Madiu 11:28, kohdohng ie, de wahdohng ie, kohdo rehi, a I pahn kihsang omw katoutou. Soangen katoutou da me ke wahseli ansou wet? I kamehlele me kaidehn katoutou en ken ke wahda ehu takaien de tuhke de mehkot me ke wahda. Ahpw I kamehlele me katoutou me Sises mahmahsanih, dahme mihmi loalatail, dahme I wie kolokol, dahme I saik kihong Krais nan ei mour. Sises mahsanih, ma ke men saledek, a dene kumwail wahdohng ie amwail mehn using kan me toutou. Pwe Krais kelehpw me kak kihsang omw katoutou koaros. Mie soahng kei mwein ke pil wie kolokol nan omw mour, mwein ke pil nsensuwedila pahn lahpo, mwein ke pil medemedewe lahpo, mwein ke pil mwakarala pwehki soahng ehu me wiawi nan omw mour, nan peneinei de nan sohte lipilipil. Uhdahte mweidohng Krais me ih kelehpw me kak kihsang nan omw mour. Likwerih Krais pwehn kihsang komwi. Aleluia. Maing ko, nan Lepin Padahk, irelaud 10, iretikitik 25. Lepin Padahk 10, iretikitik 25, e mahsanih, when the storm of life come to the weak are whirled away, but the godly have lasting foundation. Foundation wet me I men doadoahngki de I men koasoia, iei Sises Krais mehn wia atail foundation. Pwe dene, ni ansou me storm de sinieng kin lelohng aramas, irail kin mwadangete wekidekidi, irail kin mwadangete, iei worn out, de irail kin mwadangete uhdahn pil complain de mwadangete ia, arail mour pwupwudi. Ahpw dene, the godly have lasting foundation. Aramas me momouriong Koht, me arail foundation uhdahn kehlail. Nan Madiu 7 kadehdehiong kitail duwen iei ihmw riau. Aleluia. Me ehu kokouda pohn paipilak, a ehu kokouda iaden wasao ni piken oaroahr. A dene me poadidi ni paipalapo, sinieng kin kohdo, storm kin kohdo, pwehn kauwehla, e sohte kak ohla, e sohte kak collapse, pwehki e mihmi ni foundation o, e kehlail. A dene me mih ni piken oaroahro, sinieng, ilok, typhoon, storm kin lel, e kin collapse de pwupwudi, pwehki foundation o sohte mwahu. Rahnwet, I men kitail en wiahki atail foundation Krais en kak teng soahng koaros nan atail mour, iei Sises Krais. Ansou me ke ahneki Krais foundation nan omw mour, ih me wia foundation en mehkoaros. Sinieng, typhoon, pahn lellelehng uhk, pahn wie loiloisang uhk, ke sohte pahn pwupwudi, ke sohte pahn collapse, pwehki the foundation is in your heart, is in your life, iei Sises Krais. Foundation o, iei me mahsen en Koht, kitail en audaudehte atail spirit, atail kamwkamwenge palingenitail, pwehki en kak kehlail. Atail pahn aude foundation wet e sohte mihmi ni atail pahn kamwengehte ni rahn sarawi de ansou kan me kin koasoandi. Foundation wet kitail en kamwenge nan rahn koaros, nan atail momour, nan atail wiewia soahng kan sohte lipilipil, kitail en pwungkihla, kitail en pweidiong, kitail en medemedewe, koasokoasoia, rongorong, wadawadek, iei mahsen en Koht nan atail mour. Pwehki dah? Ih me pahn kak wia foundation teng. Pwe mwein ke kak pil kasamwo Krais, kak pil kasamwo Krais, which is good, e mwahu. Ahpw ma storm ieu pahn kohdo nan omw mour, sin storm, kaidehn pil lapalahn storm. Ma e sohte uhdahn laud foundation o, menda kitail sohte kamwkamwenge, Holy Spirit me mi rehtail, e pahn kehpwupwudi, keh collapse, pwehki e sohte teng mwahu. Mahsen en Koht kelehpw me kitail pahn audehkin kitail rahn koaros. Hallelujah. Ih me kahrehda Koht mahsanihong Sosua nan Sosua 1, e mahsanih me, iretikitik 8, e mahsanih, ke anahne wadawadek nipwong nin rahn, iei mahseno. Hallelujah. Pwehki, pwe dene ma pahn uhdahn nsenohki oh wia wadawadek, dene ah mour pahn prosper, e pahn conquer, e pahn successful. Kilang, atail wadawadek mahseno, e sohte mihmi ni, ia, rahn sarawihte de ansou kan me kitail pahn kin pokonkipene. E mihmi ni daily life. Ni ansou me ke padokedi weren tuhke kis, ke sohte kak kihong pihlte rahn wet, ke kadarala. Uhdahn ke pahn kihkihong pihl rahn koaros, pwehki weren tuhke en kak keirda mwahu. Maing ko, atail daily life, atail daily, nan momouren souleng, e anahne kolokolomwurki mahsen en Koht rahn koaros, ansou koaros. Oh ni ansou me kitail pil wadek mahsen en Koht, kaidehn kitail en pil wadek ihte mwahuer, kitail kohkohlahsang, uhdahn ken wadek, ke kapakapki mahsen en Koht. Ni ansou me ke kapakapki mahsen en Koht, Koht pahn kihong uhk revelation o, revelation ni wasao. Ni ansou me pahn kihong uhk revelation o, uhdahn ke pahn kilang dahme kupwuren Koht ong nan omw mour. That's the Spirit of God. Oh ni ansou me ke kilang revelation o, ke kapwkapwurehiong, ke kapwkapwurehiong, ke meditate. Ih me kahrehda Depit mahsanih nan Psalms 119, e mahsanih me I kin ekieki de hidden your word nan ei mour pwe I en dehr wia dihp ong komwi. Soahng ehute ni ansou me ke pahn wiahda dihp, pwehki sohte itar mahsen en Koht rehtail. Pwehki me Depit koasoia, I kin ekieki mahsen en komwi pwe I en dehr wia dihp. Wehwehki ni ansou me kin, wehwehki ma sohte mahsen en Koht reh, e pahn wia dihp. Ih me kahrehda kitail sohte, Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail anahne give inch to the devil. Sin inch kis. Dene sin inch, inch kis. Pwehki e de duwallong nan sim mehpwidiko. Eri ni ansou me pahn duwallong nan sim mehpwidiko, eri e pahn kohkohla, kohkohla, laudla. Okay, kitail saliokihda me isuh ngehn me uhd mihmi rehtail. Pwehki e tehnla loalatail nan ihmwo, pwe solahr mahsen en Koht, solahr kapakap. Hallelujah. Eri maing ko, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail wasaht me Jesus speak to the storm, oh meleileidi mehkoaros. Hallelujah. Sises, ma komw pahn mweidohng pwe I men take the wheel nan omw mour, soahng koaruhsie me ke go through nan omw mour, whatever storm you can name it, Sises ih kelehpw me kak kameleileidi. Mwohn ei pahn ritingidi, ni tapio, ni ansou me irail pahn kohla palio, leho, Sises mahsanih nan iretikitik 35, e mahsanih, "Let's cross to the other side of the lake." Ni ansou me Sises mahsan, e nekier. Wehwehki ma e pil lelohng sinieng, de storm o, de soahng koaros sohte lipilipil on their way, ahpw uhdahn re pahn lel palio, pwe e mahsaniher me re pahn lel palio. Hallelujah. Pahn pwurehng kapwurehng, "Let's cross to the other side of the lake." Ni ansou me Sises mahsanih mehkoaros, He's a sovereign God. Sises ih me Mahseno, oh Mahseno iei me Sises, oh ni tapio iei me Mahseno. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, mehkot me Koht mahsanier, kitail pahn kak koasoia me e become a law, e becomes mehkot ieu me uhdahn e sonehr, e sohte kak mwekid. Pwe Koht sohte kak pein uhwong eh mahsen, pwe ih me Mahseno. Eri ni ansou me Sises mahsanih kitail pahn lel palio, me wehwehki uhdahn re pahn lel palio. Nan momour wet, kitail anahne focus ong mahsen en Koht. Kitail dehr focus ong iei storm de soahng kan, pwe uhdahn kitail pahn lelohng. So, uhdahn guarantee, uhdahn kitail pahn lelohng. Sohte pak ehu kitail pahn pitsang, uhdahn guarantee kitail pahn lelohng. A atail focus o, atail madamadau o, de atail spirit, atail relationship o, kitail en focus ong what Jesus saying. Kitail en focus ong dahme Koht mahmahsanih, kaidehn dahme sampah kihkihong kitail. Uhdahn kitail pahn go through. Kitail sohte kak en sohte go through. Uhdahn kitail pahn go through. A pwe ken kak lella palio, ke anahne focus ong on the word. A ma ke pahn focus ong dahme wiawi limwahmw, dahme aramas koasokoasoia, dahme aramas wiwiahng uhk, kahpwal kan, sohte lipilipil, ke pahn sohte kak lella palio. Ke pahn mwowehdihte wasao. Pwehki ke sohte kihong Krais ih mehn control wheel o. E mihmi mwurio. Hallelujah. Wehwehki ke anahnehte uhdahn live in peace and enjoy the ride. Enjoy the storm. Pwe Sises me meir pohn uluhl. Ni ansou me storm en lelohng, Sises me meir, e malahn enjoy. Hallelujah. It doesn't matter everything that come through on your way. Oh, Sises kasalong kitail good example. Enjoy the ride. Enjoy while the storm is on your way. Oh focus ong mahsen en Koht. Hallelujah. Father, I thank you for your word. I thank you for your people. Continue bless them, each every one of them. Komwi ketin sairail, doakohng irail. Kapakapki irail kan, Maing Koht, de kiht kan, Maing Koht, me go through storm. Maing Koht, se sohte pahn focus ong storm o, a sen focus ong sapwellimomwi mahsen. Whatever big mountain and big storm coming on our way, hallelujah, sen focus ong sapwellimomwi mahsen. Maing Koht, kalahngan kihong komwi. Ma soangen storm ehu me re pil go through nan momour, soumwahu, I come against that sickness ni mwaren Kaun Sises. Ma storm in financial, I pil come against that storm in financial. Komwi ketin provide, Maing Koht. Storm in nan peneinei, storm in nan relationship, nan pwopwoud, sohte lipilipil, I come against that spirit to come out in Jesus' name. Father, I pray that you will give them that peace, that joy. Even the during of the storm, we will enjoy the ride. Hallelujah. Just like on that day you were sleeping on the pillow while the storm, hallelujah, is hitting. And I pray, God, komwi en ketin sewese emenemen kiht. Raise up more people who can focus on the word of God, not the storm. Raise up more people who can go through the storm because of focusing of your word. Oh re pahn lel palio. Hallelujah. Father, I thank you. Ma kowe emen me saikinte mweidohng Krais omw mour, uhdahte alasang ie wia kapakap wet. Ma kowe emen me iang go through storm nan omw mour, uhdahte pil alasang kapakap wet. Maing Koht, I kalahngan kihong komwi. Maing Koht, I kapingahkihong komwi mahsen en komwi. Soahng tohto I kin lellohng. me I sohte kak ong. Oh komwi Koht kelehpw. Iei sapwellimomwi Iehros Sises Krais me kak sewese ie. I sohte kak pein wia ahi. Maing Koht, mahkihong ie, pwehki pak tohto I kin manokei komwihla. Pak tohto I kin lokei komwihdi nan pereo. Rahnwet Maing Koht, I pilada iei komwi Sises en pedolong nan ahi mour, pwehn wia ahi Kaun oh Sounkomour kohkohlahte. Amen. Aleluia. Ma kowe emen me iang wia kapakap wet, I men en karetih uhk me Koht mie ah pilahn pohn omw mour. God bless you all, and we love you.